Alright, we're almost through the Rurid. Ikyo! Rurid Village, so here we go. So actually along the way, I think I'm going to the Zaskia town. Is that the name? I kinda forgot. And I built the new sword here. As you can see, hold on, let me... Yeah. This is my new sword. It's actually not that good as a Night Scale Blade. I mean the Yuzuranoken. But maybe I just like I like how it's look. Ooh, that's a lot, and it's all a spider that I hate. Level 33, that's a spider. Alright. Ooh, they don't dodge it. Some of them dodge it? Wow. Alright, I need to use this one. Did anyone that one skill, it's only like one time use, you know. It's really, really the ultimate use. I mean the ultimate skill. Because it has so many hit. I think it's 10 hit, yeah. It's like Starbuster Stream for the Dual Blade. And then Dual Sword. And then in off recording, I try to, it's not like maximize of the weapon proficiency. I just want to reach until it reaches until like 500. So if you reach 500 proficiency in some weapon, you can unlock the ultimate skill. Wow, another one. Wow, why is this? There's so many of them. What? Am I failed it? Whoa. I just failed it, I don't want. Perfect timing. Nice one. Ooh, there's so many enemies there. Hello. Where are my eyes? I mean us. Oh my god. So recently I've been streaming a lot in Twitch, so if you don't know, you can check my Twitch. Oh no, this enemy. This is the hardest one that I know. 86, alright, it's only 86 bucks. The one I know that this is one of the hardest enemy that I know. Alright. Oof. Nice one. Nice combo. Alright.
we need that again. It's not like they're tough to kill, you know, because they're tough skin. So maybe I can use this. Let's see. I don't know what his weakness is. Is it water? But if it's... So his element, this water element is fire, but if the fire is so high, the temperature is so high with my water, I think my water is going to be... here we are.待て、アリス。キリト君、ここは私たちが抑えるわ。ありがとう、アスナ。キリト、行こう。セルカとアリスが心配だ。ああ。システムコール。ジェネレートサーバルエレメント。 大丈夫ですか、セルカ。アリス、セルカも大丈夫かい。二人とも大丈夫よ。姉様が来てくれたから。 Whoa, there's so many. どうしてまた。倒すしかありません。お力添えします。しかし、 この冒険者たちは戦士ではないはず。彼らも早く避難させなくてはなりません。皆、この魔獣どもを殲滅しろ。構え。メディナ、まさか。かしこまりました。救世主様。あなた、接触したのですか。私との約束を破って。話は後です。今はこの魔獣たちを殲滅しましょう。 5? It's not dead. Not to kill, I think. Yep. Oh. And done. Now, calamity plan. Not that hard? Yeah, it's no big deal, right? It's lit it is. これで一旦片付いたか。それじゃあメディナとみんなはここの人たちを避難させてくれ。わかった。みんな、行くぞ。はい、救世主様。あなたのお言葉に従うことが 我らの喜びです。メディナ殿、なぜ。あの姉様、助けに来てくれてありがとう。アリス、何ですか。遠慮があるんだろうけど、伝えないと後悔することもあると思うぜ。友達の受け売りだけどさ。 私はアリス・ツーベルクでは、あの子の求めている姉ではありません。そんなこと関係ないだろう。アリスは自分の守りたい人を守ったんだ。え、姉様。セルカ、私はあなたを守りたい。その思いは記憶を失おうと変わりません。 たとえ私があなたの求めるアリス・ツーベルクでなかったとしても、あなたは私にとって大切な人です。姉様は
やっぱり私の姉様よ。記憶があるかどうかなんて大した問題じゃない。だからいつでも帰ってきて顔を見せてね。ありがとう、セルカ。お疲れ様。どうだった？ガラントは切った。もう発生しないはずだ。なんだか盛りだくさんの一日というか、なんというか。本当にいろんなことがありすぎましたね。アリスさんもお疲れ様です。いえ、私は大丈夫です。メディナ様、次のご命令は何ですか？今は待機していてくれ。はい。アリス、あなたに聞きたいことがあります。冒険者のことですね。彼らは戦いたいという意志を持たない者たちだった。故にこの村で天職を与えられ、生きていくことを選んだ。なのになぜあなたは接触し、自分の手駒に変えたのです？今度は話をしたんだよな、メディナ。いいえ、話もせず彼らもあなたの手駒にしたと。そうです。なんでそんなこと。この北帝国の民を守るには必要なことだと考えたためです。いや、でもこの衛兵が信用できないからというわけですか？事実、この衛兵たちは職務を怠慢し、与えられた地位にあぐらをかき、民を救おうともしない。そして対策本部は慢性的な人手不足であり、対応しきれない事案が多くあったではないですか。私は彼らに接触し、北帝国の巡回と警護をお願いした。それがこの北帝国の民を守る手段であるためだと判断したからです。だからといって人の意思をねじ曲げてよいのですか？あなたのしていることはやはり命令ならば、それで構いません。また二人の意見がぶつかっている。一体どうすれば。なあ、メディナ。How should I do? There are people too. 冒険者たちだってみんな生きてる人間なんだ。個人の意思は尊重すべきなんじゃないか。なんだと？それで尊い人命が救われたとしても、お前はそんなことを言うのか？やっぱり対策本部は間違っているのかもしれないな。あの男の言った通り。何を言っているのです？あんなものの言うことは間違いに決まっているでしょう。キリトは確かに最高司祭様を殺害したと言いました。やましいことがないならば、なぜ隠していたのですか？それには事情があったと言ったはずです。なぜ話してくれなかったの、キリト？私たちは友達じゃないのか？悪い、メディナ。でも俺そんなつもりじゃなかったんだ。この人海を取り巻く様々な問題により苦しむ人がいる。このままあなたたちのやり方に従っていては誰も救えない。私は私のやり方でこれからも戦います。救世主様、どうして喧嘩してるの？なんでもない。行こう。どこに行く気だ？魔獣を狩りに行く。この辺りにも残党がいないか調べるんだ。私の仲間と一緒にな。人海の民を守るため人々を導く、それがオルディナノスケ元当主の務めだ。メディナ、今は引き止めても無駄なようですね。ああ、そうだな。Alright. That was kinda. I don't argue, you know. I don't like. Let's see the party again. Hold on.
That's all right. I don't know, maybe... Right now, Medina, Aetido is kinda... It's so wrong, dude. It's so wrong. You know, it's make me realize that at some point, at the end, maybe, or some point, we will have to fight Medina. Maybe like a vessel for administrator, Psychosisama. I don't know. So yeah, let's just go back to the. Let's report to the capital. Alright. And tag. Alright, so I think we need to go back to the capital, literally to the capital, to the center of this world, but do we need to go here? なあ、アリス。食事ならオートに着くまで我慢してください。なんで俺の言おうとしたことが分かったんだ。そんなものは大方見当がつきます。ま、キリトといえば食い意地だもんね。でも、確かにちょっとお腹が空いてきました。ねえ、オートまであとどれぐらいあるの？確か。あと半日ぐらいだよね。半日？さすがに私たちも持たないかも。どこか近くで買い物をしない？それは不可能です。なんでだよ。わかりませんか。まさか資金不足？そうです。調査資金を預かってきましたが、意外と旅が長期になったことにより資金が完全につきました。にえそんなのありかよ。でもちょっとしたものならお金を出し合えば買えるかも。そうそう、私も手持ちならちょっとはあるし。金銭の貸し借りは進めません。それよりも早くオートに戻りましょう。空腹ぐらいどうということはない。いやダメだ。キリト君、腹が減っては戦ができぬって言うだろ。メディナ、一緒に食材探しに行こうぜ。待て、なぜ私なんだ。メディナは一人旅してたんだよな。だったら食べ物の調達に関しては優れてるはずだろ。それから俺も結構狩りには自信あるからさ。そんなことをしている場合では。いいだろう、アリス、すぐ調達して戻ってくるからさ。わかりました。それでは私たちはこの周辺で待機しています。よし、決まりだな。行こうぜメディナ。まったく、お前というやつは。